pour ceux qui ne sont pas de cette ville, pour signaler effectivement sa chaleureuse présence comme d'habitude. À chacune de nos manifestations, il trouve toujours le temps, 5 minutes en tout cas, de venir passer nous voir et de venir boire le verre de l'amitié avec nous. Merci Monsieur Segura et merci pour le prêt de cette salle, en fait pour tout ce que vous faites au niveau associatif. Merci beaucoup. Merci Madame la Présidente, mais surtout d'abord vous remercier l'association et remercier à travers vous tous les bénévoles qui travaillent beaucoup, bien évidemment, pour le milieu associatif d'Aulnay, dont on peut s'enorgueillir. Parce que plus de 400 associations, un travail considérable, un travail régulier. Vous savez, tout ça, ça met un peu d'huile dans les relations, surtout par les temps difficiles. Et c'est très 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 important qu'on puisse en effet avoir quelques moments de rencontres, de chaleur, de loisirs, dans ce monde parfois un peu barbare, si vous me permettrez l'expression. Heureusement, nos amis musiciens sont là pour mettre aussi un peu de douceur pour les... Oui, les mœurs en ont parfois besoin, hein, messieurs, dames, vous le savez bien. Voilà, donc simplement ne pas aller plus loin, vous remercier, vous saluer les uns, les unes et les autres, ceux qui sont les Aulnaysiens, bien sûr, mais aussi tous nos invités, bienvenue dans notre bonne ville, hein. Elle est ouverte, vous y serez accueillis à chaque fois que possible et que nécessaire, hein, aussi bien que nous pourrons. Hein. Il y a des moments qui sont plus simples que d'autres. Cette année n'était pas la meilleure que nous ayons connue avec l'usine PSA, mais je ne m'étendrai pas là-dessus. Ventre affamé n'a pas d'oreille. Nous y reviendrons largement dans nos journaux, dans nos publications, et puis dans ce que nous aurons à vous raconter, à vous expliquer des batailles que nous menons pour essayer de préserver cette ville, comme il se doit évidemment au sommet de sa forme. Merci et bon appétit.